paido sian Ho. Unang baen hansit rohangku, haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi Ho. Tung di dia pe, tung andika pe, holong pitu au, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong pitu au, holong sambola. Sai ma holan nami ito, na manggohi rohami. Sada do na hupangido sian Ho. Unang baen hansit rohangku, haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi Ho. Tung di dia pe, tung andika pe, holong pitu au, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong pitu au, holong sambola. Sai ma holan nami ito, na manggohi rohami. Tung di dia pe, tung andika pe, holong pitu au, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong pitu au, holong sambola. Sai ma holan nami ito, na manggohi rohami. Molo boi 1000 taon, sai rap hita na dua. Molo boi 1000 taon, sai rap hita na dua. Sasada ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, alani denggan ni basam. Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba naung ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita. na laho paborhathon i on, diadingkon do ho di bagasan tingki on. Asa tapasahat rohanta, asa martangiang hita. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ro do hami nuaeng di bagasan tingki on, mangelek jala mangido tu adopanmu Tuhan na basa, asa tongtong dongani jala iring-iring hami Tuhan, i ma di na mamboan berengkon dohot borunami on ale Tuhan. I ma tu bagasmu ale Tuhan, i ma di na manjalo pasu-pasu parbogason, i ma sian pandita. Asa tongtong di bagasan tingki on Tuhan, asa Ho ma tongtong di na mandongani hami. Jala tongtong pargogoi hami Tuhan, asa tongtong margogo hami di na mangula ulaonnami hami di bagasan tingki on Tuhan. Dung simpul hami annon sian gareja Tuhan, i ma di na mangudurhon berenami on Tuhan. Tongtong dope ulahannami ale Tuhan. Di angka mangkauletehon di saluhutna denggan ni basami, asa tongtong berkelanjutan ulaonnami di bagasan tingki on, i ma ulaon di sihabatahonnami Tuhan. Asa tongtong Ho ma di na mandongani hami di siala saluhutna di angka ulaon sihabatahon, di angka parsinabu, suang songon i di angka raja, nang di angka undangan ni ibotongkon dohot laengkon. Ho ma Tuhan di na mangiring-iring nasida, ale Tuhan. Molo na di pardalanan dope nasida Tuhan, Ho ma na mandongani nasida ale Tuhan, asa tongtong tolhas nasida ale Tuhan tu tonga-tonga ni sibaganding tua ni ina, borunami on Tuhan. Hami ma di denggan ni basami, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho, jala sangkapmu ma na saut di ngolunami. Amin. Tada. Ya, jalan ma, pengantin parjolo, baru orang tua. Jalan. Baru orang tua, baru angka na torop sudena da. Oi, stop bunga ma i jolo, jalan, jalan, stop bunga. Oke, jalan, jalan. hurianta. Parjolo ma asa tabuka acara na marroha di hita, halaman 17. Tapuji ma Tuhan marhite na marepot hita, sian Buku Ende nomor 158, ayat 1 tamba ayat 4. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amin. Ale martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Tudoshon tunas ni hau jetun do angka anakmu humaliang beja. Ida ma, sai songon i do tongon dapotan pasupasu halak na mangkabiari Jahowa. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i, diida Ho do dongannami on, i ma si Jackson marga Hutasoit dohot si Mia Krisdayanti boru Manalu, na marsangkap naeng marbagas jala ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholong i. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Tu hita saluhutna na pungu di joro na badia on, i ma mangkalashon denggan basa ni Debata, i ma na manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni hurianta. I ma parsaripeon ni si Jackson Bejo Alboi marga Hutasoit dohot Mia Krisdayanti boru Manalu. Hubereng hami do sian buku na badia i, i ma na tarsurat di Josua bindu 24, ayat 15c. Didok hata ni Tuhanta songon on. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do uluannami. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. I ma barita na uli na so boi lupahononta di tonga-tonga ni gulmit ni ngolunta siganup ari, tarlumobi di kedua mempelai dison. Asa berdasarkan firman Tuhan, hata ni Debata laho mangula ulaon, tarlumobi di na mamungka rumah tangga na imbaru. Ndang boi ala ni malom-malom amang dohot boru Manalu dison. Selalu do tapatujolo hamu Debata na gabe mangula, na gabe mengarahkan di tonga-tonga ni keluargamuna. Ni ompung ni suhutnami, marpungu raja, baik soripada, sude na niontang ni hasuhuton. Bersukacita mangkalashon denggan basa ni Debata, ala naung terjawab angka doanta, tangiangta maradophon Debata. Ala naung terjawab angka doa ni angka parhalado dohot ruas saluhutna. Molo balga ianakhon pangolihononton, molo adong boru pamulihononton pahutaon. Jala i do na taparsinta amang inang di tonga-tonga ni gulmit ni ngolunta siganup ari. Ma ulaonta on pasu-pasu ni Debata. I do didokkon si Josua dison di naposo ni Debata, selalu do ibana patujolohon Debata na gabe mangula, na gabe mengarahkan ibana di na melayani di tonga-tonga ni bangso ni Debata dohot na humaliang. Parsaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung, hubaen ma sada boruboru pangurupi di ibana baen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus Kristus, ganup na paulakhon na niolina ia so ala ni na marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na serang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi serangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu angka baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina pamophopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, unang ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka parompuan. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon pontor, porman, toman, mardongan halapohon dohot hamenagon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni dongan jolma. Antong songon angka marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipaoneonean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas panambahion dohot panginsahion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, marsihaholongan ma hamu. Ai i do rahorahor ni na sumdenggan tu dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus Kristus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i, na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli Jackson marga Hutasoit. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Nia boru Manalu na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa ngolum, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disi rap hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma sian ias ni roham. Mauliate. Na manungkun ma ahu nuaeng dohot di ho ale inang Nia Krisdayanti boru Manalu. Niririt ni si Jackson Bejo Alboi marga Hutasoit on bahen donganmu saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Jackson marga Hutasoit on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hinolongko manang tadingkononmu ibana, paima disi rap hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma di bagasan roha na ias. Sian umurmu paboahon di padanmuna. Naposo ni Debata do mandokkon hatana tu hamu marhitehite goar ni Tuhan Jesus Kristus, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Jalo hamu pasupasu sian Debata Jahowa dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Dipasupasu jala diramoti Debata ma hamu. Disondangkon Debata ma bogina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Debata ma bogina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Non akte pemberkatan nikah nomor dua. On ndang boi dilupahon, jala disimpan, on do non, ulangonmuna untuk urusan catatan sipil. I ma Jackson Bejo Alboi Hutasoit dohot Nia Krisdayanti Manalu. HKBP Bonang Dolok, Resort Lintong ni Huta. Hari Selasa, hari Rabu, hari Selasa, 6 Agustus 2024. Hata sipaingot nangkining, alai anggo ahu dohot donganku sajalu, ingkon Jahowa do oloannami. I ma Josua 4 ayat 15c. Pandita na mamasumasu, Pandita Krisman Saragi, Di on di dipasahat hurianta. On di Bibel, hata ni Debata. On ma sadaon ni hurianta on, na pasahathon tu hamu banua pengantin. Jala on, nga dison ende puji-pujian, nga dison hata ni Tuhan. Jala unang pola meja nampuna on. Ingkon bukaonmu do isina on asa diboto hamu. Pasahathon diri tu Tuhan i. Jala ro hamu tu gareja, boan hamu ma on. Na gabe molo marminggu hamu, sian on ma ida hamuna pasupasu ni Debata, na sipasahaton ni Debata tu hamu banua. Jadi, selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Nomor Buku Ende sian nomor 159, ayat 1 dohot udutna, laos dison ma hita pasahathon peleanta, mengumpulkan persembahan kepada Tuhan. Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so dibasa na mangulutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa parasian hami pelean on. Patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Amen. Asi ni roha ni Debata dohot holong ni roha ni Debata na mandongani hita dohot na mamasumasu hamuna saluhutna. Amen. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu. Serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana kata-Mu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhan, tiada harta. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu. Nami, parboru, boru ra, berengonmuna. Angka tulang. Horas. Horas di hamu tadi. Horas hamuna, angka ianakhon nami. Di pansamotan, songon i nang pansarian tu joloan ni ari on. Disi ma, horas ma hita. Raja inanta soripada, dison hami nuaeng bona hasuhuton naeng pataridahon las ni roha nami marhite di na manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakhon nami sian bagas joro ni Tuhanta i. Angka amang raja inang soripada, ndang na pataridahon na sihadongon nami hami, holan na pataridahon las ni roha nami do hami angka raja nami. Molo tung manang songon dia pe ulaon nami on, las ma jo rohamuna, hamu angka amanta raja inanta soripada. Jadi on pe nang di hita saluhutna, asa tamulai ulaonta di hita bona hasuhuton. Adong hata ni situatua na mandokkon Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen di hami amang parmusik nami gondang mulamula. Baru muda ho gondang sombasomba. Mauliate ma di hamu parmusik nuaeng, nang udutan nami ma gondang nami. Naeng mangaliat ma hami. Asa denggan do ninna tano liat hatubuan ni eme. Hami naeng mangaliat, las dison ma didok roha hami marmeme. Baen damang di hami gondang liatliat i. Molo hami angka borum sisada tangiang, sisada pangidoan do di hamu, di na mamungka pardongansaripeon on. Tangiangnami tu Ompunta na martua Debata, dipasupasu na jinalo on marhite naposona i, asa i ma tungkotmu di na landit, sulusulum ma i di na holom. Ripe na berbahagia hamu di na mamungka pardongansaripeon on hamu. Jala tubuan anak, tubuan boru na olo mangihut, na olo pangihutan tu angka ari na naeng ro. Ala marlas ni roha do hamu angka hulahulanami. Hami pe tongtong do ro marlas ni roha. Tangiangnami tu Ompunta na martua Debata. Di ho inang. Tong do songon tangiang ni angka hulahulangkon. Asa siunti ampang, siunti jual, sibuat sangap, sibuat tua ho di tongatonga ni masyarakat nang di adopan ni Debata. Dison ro hami angka pomparan ni gellengmu, laho pasahathon di dalan ni tangiangnami, i ma sombanami. Molo pe songon dia na tipis na angka tulang, palias ma hami anggo na marholit, molo pe na martois, on ma na niluluan tu angka ari na naeng ro. Antong amang pandenami. Ala holong do na mangkatai di baonkon dohot di laengkon. Anggiat di na mamulai pardongansaripeon nasida sahat tu na mangujungi di naung saur matua be nasida. Ala on do mulamulana, on do diatdiatna, laos on do sombasombana. Baen amang perahu cinta ma, baen amang gondangna asa ro hami pasahathon di dalan ni sombanami, perahu cinta, baen amang perahu cinta. Gabe, gabe, gabe amang, gabe. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, orang cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena milikmu jantungku, yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Karena milikmu hatiku, yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, orang cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Karena milikmu jantungku, yang ada hanya cintamu. Walaupun bumi terbelah, saling percaya. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si lari coba dengan goyang belly. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, angka na matua margoyang-goyang. Sayang melenggang-lenggang, teramat indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawa ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Tole. Sisara tangiang do hami saluhutna gellengmu, sisara pangidoan. Nunga husomba-somba hami ham, dohot husiuk-siuk hami. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami tu apalna ma pangkorhonna tu angka ari na naeng ro. Antong dohononnami ma marhite hata ni natua-tua. Asa napuran tano-tano ma ninna i tutu, tu gatak-gatak ni pardenggan. Di hamu hula-hulanami, horas ma hamu na manjalo. Tu hipasna ma hami gellengmuna mangalean. Boti ma. Ima tutu, mauliate ma di hamuna saluhutna. Tutu na mandokkon di hutur dangka-dangka, inna angka dekdek ebeng-ebeng. Ro hamu pasahathon somba ni uhumuna tu hami hula-hulamuna, dipasahat hamu mardongan hepeng. Martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata tu ari angka naeng ro, asa anggiat dipasu-pasu saluhutna na dijama ni tanganmuna di huta nang di balian pe. Tu horasna hamu saluhutna nasa pamoruonnami. Ima tutu. On pe nuaeng angka amangboru, nunga ro hamu laho pasahat tortor hasuhuton nang dohot pande dohot borunami, asa tinahun ninna mual tu guna tu panguhatan. Baen damang di hami gondang sitio-tio, las padamu damang dohot gondang hasahatan. Sonari partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami.